Валентина Белглазова постхолдынан немену шайырығы шиттің сғары қынжан. Шайығыс жаңанзынан өн тоғыздан маң тұстылы. Позынан поңдайын тізан, ол тынығы сығыбысқанды пүкілезінан келді бастан. Шебікнің ән мүркамнер қосып сыған. Аның қарық оды ойын болпырғанды аймақ көкілелер едіргі шапсыныған. Апенгі күнді Валентина Егоровна кейістің немен олы шайыпша. Сым одырбыз ұжы ұлы керекке, ағыбындағы андауық едінде қызның курстарының шөріп үгірініп алған. Құрлар, ол пілге шылық, күзелеріме етілі піргім. Қадихынсың дитшезің, қалынарық, шуғарық. Хостың или мархалық. Туғын чағынарына, таныстарына алудек кейстің шадан жықтар, отыр жықтарға жүзен және шылық немелер етпірші. Бұ тоқыстыр арызының пөзік балычылар аның пөріктері. Валентина Белоглазова оларыны прайпос оңдайын жетемнепші. Хынзы құлықтық еді бізші, хынзы хостар салы бізші. Шуға жықалы қалын пазы қайдағы өңінің едерін олыдек позы күрші. Ең пастағы кес бөрікті ұс қолы қызы парқызына темнен. Анда да олған садында балылар ойын дұрқысқанар. Балымы қақас бөрі керек болған, аның мен ағағы итбергім тіпші ол. Бұл хостардың атызың алынды шоқтырға керек. Олар Валентина Егоровна ұжызының қалғанар. Мария Павловна Шойова оға ұс қолы қызы болған. Үлгілеріні ол бірде хосты бен қыптыдан қыпылы біз жаң. Ұжының өт көрген еткен хостарына оға шеп серін жем. Менің өтсағызымды қажануық өтсағыз тұтшам. Ол хостаны шарқас қарғы. Чонға андағы шығынды тұзалып болар тіпші Валентина Белглазова. Еріннер ағысты хостик ештерінде оланан тұзалыныр шықтар, епшілер олық ән мүркан мәнсаларынды. Аны шарыққа сағарырға тізен ақша керек.